ومن له فلا جمعة له أنشدوا واسمعوا
Alhamdulillah Alhamdulillah hamdan kama amara. Alhamdulillah alladhi hadana subul salam wa afhamana bi syari'ati nabiyil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal ikhwan, usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Hadirin sidang sholat Jumat rahimahullah. Pada kesempatan yang mulia ini, marilah kita semua senantiasa meningkatkan kualitas takwa dan iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dengan sungguh-sungguh menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala larangan-larangannya. Karena dengan takwa inilah Allah menjanjikan kemuliaan bagi hamba-hambanya. Sebagaimana termaktub dalam Al-Quran, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian di sisi Allah adalah orang yang paling takwa. Hadirin rahimahullah, pada kesempatan yang mulia ini, marilah kita merenungkan kembali salah satu peristiwa agung dalam sejarah Islam, yakni peristiwa Isra Mi'raj. Kejadian yang penuh dengan hikmah dan pelajaran bagi kita sebagai umat Islam. Isra Mi'raj adalah perjalanan luar biasa yang Allah karuniakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Isra adalah perjalanan dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa yang berada di Palestina. Sementara Mi'raj adalah perjalanan Rasulullah dari Masjidil Aqsa menuju Sidratul Muntaha, yakni langit yang tertinggi. Semua ini terjadi dalam satu malam sebagai mukjizat besar yang membuktikan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahimakumullah, salah satu inti dari Isra Mi'raj adalah penghambaan total kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan tersebut menegaskan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah yang paling mulia. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Yang artinya, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada malam hari dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya, agar kami perlihatkan kepadanya sebagian tanda-tanda kebesaran kami, yakni kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya Dia Maha Pendengar lagi Maha Melihat. Dalam ayat ini Allah menyebut Nabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam dengan istilah hambanya, yang menunjukkan status tertinggi seseorang manusia di hadapan Allah, yakni sebagai seorang hamba. Penghambaan ini bukan hanya sekedar tunduk dan patuh, tetapi melibatkan hati, pikiran, dan amal perbuatan yang semuanya diarahkan untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada peristiwa Isra Mi'raj, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menerima perintah sholat 5 waktu. Perintah ini datangnya langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini menunjukkan bahwasanya sholat adalah manifestasi nyata dari penghambaan kita sebagai seorang muslim. Dengan sholat kita menunjukkan kerendahan diri di hadapan Allah dan membangun hubungan yang kokoh dengannya. Hadirin rahimahullah, ketika Nabi Muhammad diperintahkan untuk melaksanakan sholat, beliau menjadi teladan bagi kita dalam menjaga ibadah ini. Sholat bukan sekedar rutinitas, bukan hanya sekedar rutinitas harian, melainkan sarana untuk menyucikan jiwa, memperkuat iman, dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serta sholat menjadi tonggak bagi agama Islam, sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat adalah tiang agama. Barang siapa yang menegakkannya, maka ia telah menegakkan agama Islam. Dan barang siapa yang rela meninggalkannya, maka ia telah merobohkan agama Islam. Melalui sholat kita diingatkan bahwa kehidupan ini hanyalah sementara. Kita tidak diajarkan untuk senantiasa bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon pertolongannya dan bersyukur atas segala nikmat yang telah diberikan. Sholat juga menganjurkan kita untuk disiplin, sabar, dan tunduk pada aturan yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah, Isra Mi'raj mengajarkan kepada kita bahwa penghambaan kepada Allah tidak terbatas pada ibadah ritual saja, tetapi juga mencakup seluruh aspek kehidupan. Sebagai hamba Allah, kita dituntut untuk menjalankan seluruh aktivitas sesuai dengan syariat Islam, baik dalam bekerja, bermuamalah, berkeluarga, maupun bermasyarakat. Penghambaan total ini berarti kita menjadikan Allah sebagai tujuan utama dalam segala hal. Setiap langkah dan keputusan yang kita ambil harus didasarkan pada ridhonya. Kita harus selalu sadar bahwa apapun yang kita lakukan akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah kelak. Isra Mi'raj juga memberikan pelajaran tentang pentingnya persatuan umat Islam. Dalam perjalanan Isra, Rasulullah diperlihatkan Masjidil Aqsa yang menjadi simbol persatuan umat Islam di berbagai penjuru dunia. Kita sebagai umat Islam harus menyadari bahwa persatuan adalah kunci kekuatan kita. Ketika umat Islam bersatu dalam akidah, ibadah, dan perjuangan, maka kita akan menjadi umat yang kuat dan dihormati. Namun persatuan ini hanya bisa terwujud jika kita menjadikan Allah sebagai tujuan utama dalam kehidupan kita. Sebaliknya, perpecahan akan terjadi jika kita lebih mementingkan kepentingan pribadi, golongan, atau duniawi dibandingkan dengan kepentingan agama. Hadirin rahimahullah,
peristiwa Isra Mi'raj adalah pengingat bagi kita untuk selalu menjaga hubungan dengan Allah melalui sholat dan penghambaan yang total. Sebagai umat Islam, kita juga memiliki tanggung jawab untuk menjaga persatuan, saling membantu dan menegakkan keadilan. Isra Mi'raj mengajarkan kita bahwa tidak ada masalah yang terlalu besar jika kita bersandar hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah mengalami berbagai ujian berat sebelum Isra Mi'raj, termasuk wafatnya Sayyidah Khadijah, istri tercinta beliau, dan wafatnya Abu Thalib, paman yang selalu melindunginya. Namun melalui peristiwa Isra Mi'raj ini, Allah menunjukkan kasih sayangnya dan memberikan kekuatan kepada Rasulullah untuk terus berdakwah. Pada akhirnya, mari kita jadikan peristiwa ini sebagai momentum untuk memperbaiki diri. Tingkatkan kualitas sholat kita, perkuat hubungan kita dengan Allah, dan jadikan hidup kita lebih bermakna dengan menjalankan perintah-perintahnya serta menjauhi segala larangan-larangannya. Semoga kita termasuk golongan hamba-hamba Allah yang diridhoi dan diberi kemuliaan di dunia sampai nanti kelak di akhirat. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله لم يزل على كل شيء وكيلا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أكرم الأولين والآخرين، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن كان لهم من التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، صلاة دائما بدوام السماوات والأرض. أما بعد، فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة والصوم وجميع المأمورات والواجبات. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والولاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف والمختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أجل أكبر. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. صوت صفوفكم فإن تسوية صفوفكم ثمن الصلاة. أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير